O laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz hnoi duqv juangc jienv ndau wuov mbenc duqv longx haic. Liuz maaih orn hnyouv nyei waac, ceng nyei waac camv gorngv bun haiz maaih qaqv nzengc. Liuz ba'korng-fiqv deix mv duqv caux mbuo nyanc hnaangx hnoi weic zuqc wuov nyei hnoi wuov muonz cei deix mingh daaih nyanc ndaangc mingh, nyanc zuqc น้ำปลาสามปู camv deix mingh aqv. Wuov hnoi naaic nqorngv mun ziangh hnoi oc. Liuz wuov Tin-Hungh mv bun yie a'hneiv jiex ndaangc taux leiz-taaih mv bei, cingx daaih wuov buangh nqorngv mun oc, mv duqv caux jienv mbuo nyanc yietc aax hnaangx hnoi, nyanc deix njuov yaac cuotv nzengc aqv. Nyanc deix haaix nyungc yaac cuotv nzengc aqv. Liuz ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv mienh muoz daaih duqv i dauh, i norm nqorngv nyei ngongh, caux hietc jieqv zaux nyei ngongh yaac mv baac haih duqv caux mbuo juangc jienv nyanc. Naaiv benx ndau wuov nyei buonv-sin nyei baengc gan jienv yie daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh gaax saa deix aqv oc. Naaiv migraine nqa'haav laai dongh yie mun taux mbienv naaic se dongh wuov Yunh Siouc gorx nyei yinh wuov, fungx ninh sei wuov, dongh nzunc liuz taux ih zanc se weih lauh deix aqv. Se laengz zingh Tin-Hungh bun mienh muoz ndau wuov juangc jienv hnangv nor zoux kuv sic orn duqv nyei hnyouv camv. Gengh haiz yiem naaiv camv dauh liemh Seattle liemh Portland nyei cuotv daaih gorngv nyei waac tengx mbuo haih ndaix nyei. Gorngv mv baeng jienv njiec naaiv haih ndaix. Liuz ndau wuov maaih camv dauh zuqc maiv qangx faaux daaih gorngv, aengx lengc jeiv nyei daaih buangh gorngv, yaac tengx duqv orn hnyouv camv haic. Liuz aeqv, nzuonx mingh, aengx koi ndau wuov Facebook daaih buatc fangx, aengx buatc camv dauh nyei waac jaa bieqc daaih gorngv taux orn hnyouv. Liuz aeqv, aengx bun hnyouv qaqv zoux gong mingh. Da'hnangv yie ong gorngv nor lorqc, liuz mbuo zungv gorngv daaih, meih nyanc i dauh ngongh nyei nqorngv oc. Meih nyanc hietc jieqv zaux nyei ngongh oc, meih oix zuqc yangh gauh camv, oix zuqc mingh gauh gorx. Zeiz nyei, yie daaih hnamv jienv hnangv nor, mbuo duqv cuotv naaiv buonv deix nyei dorngx nor, mbuo aengx gauh fong deix mingh wuov naaiv aqv. Fai duqv gengh haih duqv ngongh nyei biei hietc jieqv zaux nyei qaqv daaih cingx jienv oc. Tin-Hungh tengx jienv oc. Wuov duqv zipv orn hnyouv nyei waac camv nyei yiem Facebook, yiem camv dauh dongh post, aengx maaih ganh ga'hlen mienh, Việt Nam, Janx-Taiv deic-bung, maaih wuov Janx-Lauv deic-bung nyei mienh fungx waac daaih orn hnyouv, gengh haiz longx haic. Bun mbuo jangx taux gorngv mbuo nyei fu-sux nyei jauv maaih mienh buatc nyei, mbuo zoux nyei gong, mbuo siev nyei qaqv, mbuo dengv sou wuonv nyei dorngx maaih mienh buatc nyei hnangv nor, liuz maaih mienh zieqv duqv nyei, zipv duqv dorh mingh nyei. Liuz wuov naaiv deix benx wuov zoux bun mbuo haiz mbuo laaic duqv gorngv mbuo ndorm muonz njaaux nyei jauv mienh zorqv mv zuqc fai zipv maiv zuqc, naaiv se maaih mienh zipv zuqc nyei. Orn duqv hnyouv camv haic, laengz zingh camv. Ih hnoi nyei buonc aengx oix tov borqv jienv ndau wuov dongh ba'hnoi cun doz wuov nzunc gorngv taux Baulo jaa waac njiec Ti^mo^tai, heuc Ti^mo^tai oix zuqc henv jiez daaih. Mbuo jangx duqv nyei haah? Henv jiez daaih weic hnangv haaix nor haih henv jiez daaih? Mbuo duqv hoqc taux naaic oc. Da'yietv norm hoc dauh hnangv haaix nor henv jiez daaih? Se kaux Tin-Hungh nyei en, kaux Giduc nyei en tengx mbuo henv jiez daaih. Liuz aeqv, henv jiez daaih zoux haaix nyungc? Jangx duqv nyei fai? Henv jiez daaih dorh Tin-Hungh nyei waac yiem jienv mbuo nyei maengc liuz jiu bun ganh dauh, dongh ziepc zuoqv nyei mienh, dongh haih njaaux ganh dauh wuov. Leiz se mbuo maaih gong dongh oix zuqc jiu Tin-Hungh nyei waac, hoqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo dauh dauh Yesu mienh hiuv Tin-Hungh nyei waac daaih. Liuz mv daan mbuo naaiv hnangv, mbuo aengx jiu bun mbuo nyei doic, dongh wuov ziepc zuoqv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, dongh maaih banh zeic aengx haih njaaux ganh dauh, borqv jienv mingh, mv dungx bun Tin-Hungh waac baac yiem mbuo ganh. Hnangv naaiv henv jiez daaih weic naaic. Mv zeiz henv jiez daaih weic mingh mborqv jaax, mv zeiz henv jiez daaih weic mingh zoux ganh nyungc, dongh wuov mv zeiz Tin-Hungh nyei guoqv nyei jauv. Henv jiez daaih weic Tin-Hungh nyei gong, henv jiez daaih weic Tin-Hungh nyei doz. Liuz da'faam, henv jiez daaih hnangv haaix nor? Mbuo duqv hoqc taux henv jiez daaih hnangv janx-baeng nor, hnangv kuv baeng nor, henv jiez daaih hnangv นักกีฬา nor, สายถิว nyei mienh nor, liuz henv jiez daaih hnangv zoux ndeic nyei mienh. Njiec qaqv zoux ninh mbuo ndeic hnamv jienv oix duqv laangh ziqc, oix siou laangh ziqc. Naaiv benx mbuo nyei gong. Ih hnoi oix borqv jienv mingh taux Baulo aengx jaa gorngv jienv mingh gorngv heuc henv jiez daaih hnangv ninh nor. Ih hnoi mbuo hoqc taux henv jiez daaih hnangv Baulo nor. Ging-Sou nyei waac gorngv yiem 8 yiemc mingh taux 13 yiemc, oix zuqc jangx jienv Yesu Giduc, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, dongh daic mingh Tin-Hungh bun nangh daaih wuov dauh. Naaiv se yie zunh nyei kuv fienx. Weic naaiv kuv fienx yie zuqc siouc kouv, zungv zuqc limc ndoh jienv hnangv zoux zuiz-mienh nor. Mv baac Tin-Hungh nyei doz maiv zuqc limc ndoh. Hnangv naaic, yie weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh diev nyungc-nyungc weic bun ninh mbuo kaux Giduc Yesu duqv njoux yaac duqv yietc liuz nyei njang-laangc. 11 yiemc, naaiv joux waac za'gengh zien nyei. Se gorngv mbuo caux ninh daic, mbuo ziouc duqv caux ninh ziangh. Se gorngv mbuo diev taux daauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv. Se gorngv mbuo maiv nyiemc ninh, ninh ziouc maiv nyiemc mbuo. Maiv gunv mbuo hnyouv maiv zingx, ninh hnyouv zingx nyei, weic zuqc ninh maiv haih nduov ninh ganh. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Singx Lingh yienc yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, liuz tov bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc liuz haih dorh daaih ei jienv zoux, liuz aeqv, haih hiuv zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc horpc zuqc yiem weic haaix nyungc dongh longc jienv jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh yienc yie mbuo, dorh yie mbuo oc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ei naaiv mbuo buatc taux Baulo gorngv liuz gorngv heuc Ti^mo^tai zuqc henv jiez daaih hnangv janx-baeng, henv jiez daaih hnangv ndouv saaix nyei mienh, saaix tiux nyei mienh, aengx henv jiez daaih hnangv ndouv wuov zoux laangh ziqc nyei mienh liuz, ninh nuqv taux ninh ganh zoux nyungc zeiv bun Ti^mo^tai zuotc. Gorngv ninh weic haaix diuc henv jiez daaih, ninh maaih haaix nyungc bun ninh henv jiez daaih, ninh henv, ninh hnangv haaix nor henv. Naaiv mbuo buatc da'yietv nyungc, Baulo henv jiez daaih weic zuqc ninh hiuv duqv kuv fienx longc jienv jiex. Se gorngv mbuo hiuv duqv haaix nyungc longc jienv jiex, mbuo oix zoux wuov nyungc. Mienh dongh hiuv duqv gorngv lorz nyaanh longc jienv jiex, ninh mbuo njiec qaqv lorz nyaanh. Mienh hiuv duqv longc jienv jiex, yiem ninh mbuo maaih njien-youh nauc nyitc, ninh mbuo lorz taux duqv bun ninh mbuo duqv njien-youh nauc nyitc. Mienh longc jienv jiex taux saeng nyei jauv, ninh mbuo oix lorz saeng nyei sic zoux, weic zuqc ninh mbuo njiec qaqv yiem ninh mbuo longc jienv jiex nyei dorngx. Mv baac Baulo ganh, ninh haaix nyungc longc jienv jiex bun ninh? Longc jienv jiex bun ninh se kuv fienx. Kuv fienx benx longc jienv jiex bun ninh. Kuv fienx se dongh haaix nyungc? Da'yietv, kuv fienx dongh haaix nyungc? Yiem naaiv 8 yiemc gorngv, oix zuqc jangx jienv Yesu Giduc, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, dongh daic mingh Tin-Hungh bun ninh nangh daaih wuov dauh. Naaiv se yie zunh nyei kuv fienx. Haaix kuv fienx se Ziouv Yesu Giduc, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, dongh Tin-Hungh mv gaengh zeix lungh zeix ndau duqv dingc ziangx, hiuv duqv mbuo baamh mienh oix ndortv njiec zuiz, qiemx zuqc njoux Ziouv. Tin-Hungh dingc ziangx Giduc Yesu daaih weic daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Liuz, Baulo ganh nyei nza'hmien duqv hiuv taux wuov dauh Ziouv Yesu, Giduc Yesu. Ninh duqv daic mingh, dingc daic ziepc nzaangc jaax liuz aeqv, pa'nangh daaih. Liuz aeqv, Baulo daauh dangh maiv hiuv nyei ziangh hoc ninh gengh borqc doix-dekc. Ninh mingh zorqv gan naaiv Yesu pa'nangh nyei jauv wuov dauh nyei mienh mingh wuonx loh. Mv baac Ziouv Yesu buangh ninh, dorh ninh mingh gengh borqc jiu-baang nyei ziangh hoc. Yiem naaic ninh duqv buangh Ziouv Yesu, ninh hiuv dingc gorngv Ziouv Yesu Giduc benx daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh wuov dauh. Ziouv Yesu Giduc njoux ninh. Mienh waaic mienh dongh doix-dekc Tin-Hungh wuov, Yesu korv-lienh aengx njoux ninh bun ninh maaih qangx. Hnangv naaic, ninh Tin-Hungh bun ninh mengh baeqc zieqv duqv taux Ziouv Yesu zoux nyei gong weic njoux lungh ndiev mienh. Ninh mengh baeqc zieqv duqv weic zuqc ninh duqv doqc loz-hnoi douc waac mienh douc nyei waac. Aengx ninh yaac duqv ganh duqv haiz gong-zoh mbuo ndaangc wuov deix duqv gorngv mbuox ninh. Ninh yaac duqv buatc taux sienx nyei mienh gengh dingc hnyouv sienx Ziouv Yesu maiv gunv ging-borqc zuqc daic, yaac laengz daic weic kuv fienx, weic laengz daic weic ninh mbuo sienx fim. Hnangv naaic, ninh hiuv duqv naaiv norm dorngx, aeqv, taux ninh nza'hmien buonc ninh gengh experience caux Ziouv Yesu hmien daaih hmien. Weic naaiv ninh dingc hnyouv, hiuv dingc gorngv longc jienv jiex Tin-Hungh korv-lienh mbuo lungh ndiev mienh, bun ninh ndoqc Dorn daaih njoux mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh ndoqc Dorn duqv njoux, maiv zuqc mietc yiem deic nyuoqc. Benx ziangh maengc nyei jauv, benx daic maengc nyei jauv, benx duqv maengc nyei jauv. Mv zeiz ganh nyungc. Se gorngv mbuo lorz nyaanh, hnangv jiex gorngv nor, mbuo lorz nyaanh, mbuo gorngv longc jienv jiex, mv baac mbuo duqv nzengc nyaanh, mbuo ndortv deic nyuoqc, maiv tengx hnyouv mbuo. Lorz maaiz mv duqv mbuo mingh tin-dorngh, maaiz mv duqv mbuo ndutv zuiz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo lorz njien-youh aqv, mbuo lorz duqv njien-youh naaiv baamh gen taux mbuo 90 hnyangx, hnangv Saa^lo^morn nor, duqv auv ziangh cin nyei, mv baac setv mbueiz zuqc ndortv deic nyuoqc, weic zuqc lorz waaic nyei jauv, duqv nzengc daaih, maiv haih tengx hnyouv ninh. Setv mueiz mbuox mbuo gorngv oix zuqc taaih ginx Tin-Hungh hnangv, oix zuqc tongx nimc Tin-Hungh, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor, hnangv naaic, longc jienv jiex se benx njoux duqv maengc nyei jauv, zoux bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc nyei jauv, bun mbuo maaih yietc liuz maengc nyei jauv. Naaic benx longc jienv jiex, gauh longc jienv jiex zinh nyaanh, gauh longc jienv jiex mbuo mingh saau lorz henh mbienx nyei jauv. Dangh baav nyei mv haih njoux mv duqv mbuo. Hnangv longc jienv jiex se daaih benx kuv fienx Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn, Giduc Yesu, daaih daic weic mbuo. Mbuo mangc gaax hnangv haaix nor longc jienv. Baulo hiuv duqv kuv fienx hnangv haaix nor longc jienv. Ninh gorngv, hnangv naaic yie weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh diev nyungc-nyungc. Diev nyungc-nyungc weic haaix diuc? Weic bun ninh mbuo kaux Giduc duqv njoux. Da'yietv nyungc, haaix dauh kaux naaiv kuv fienx dongh Ziouv Yesu Giduc daic weic ninh mbuo wuov duqv njoux, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Maaih nduqc diuc jauv hnangv haih njoux lungh ndiev mienh. Maiv zeiz gorngv sienx haaix nyungc sienx duqv longx, longx aqv, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, nduqc dauh Tin-Hungh zoux mbuo ziangh maengc nyei Ziouv. Mbuo baamh mienh lorz ndortv njiec zuiz mingh, mbuo lorz ziex nyungc ศาสนา daaih tengx, naaiv haih tengx duqv meih, naaiv haih tengx duqv meih. Mv baac dongh maaih lingc maaih leiz haih guangc mbuo nyei zuiz wuov dauh, dongh Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Dongh ninh daav za'eix njoux mbuo maaih nduqc diuh jauv hnangv, bun Yesu njiec daaih daic ziepc nzaangc jaax. Maiv maaih ganh norm mbuox bun lungh ndiev mienh sienx liuz duqv njoux. Maaih Yesu diuh jauv hnangv. Hnangv naaic haaix dauh kaux Yesu duqv njoux, maaih njoux. Njoux naaiv gorngv taux nyungc? Njoux naaiv gorngv taux njoux mbuo cuotv baamh gen zuqc zuiz hoic, benx zuiz nouh. Aengx njoux mbuo taux mbuo cuotv naaiv norm baamh gen ziangh hoc mbuo mv zuqc mingh deic nyuoqc douz-koiv. Hnangv nor naaic benx njoux mbuo. Haaix dauh kaux Giduc Yesu duqv njoux. Cuotv liuz naaic da'nyeic nyungc, haaix dauh kaux Giduc Yesu duqv yietc liuz nyei njang-laangc. Maaih haaix nyungc bun mbuo duqv yietc liuz njang-laangc? Ziex dauh laaic duqv gorngv mbuo butv zoih jiex mbuo maaih njang-laangc. Maaih mienh oix, maaih mienh tiux daaih lorz mbuo, mbuo longc hnyouv, gorngv hnyouv duqv, hnangv haaix zoux yaac duqv. Dorh nyaanh maaiz hnangv haaix zoux yaac duqv. Zien nyei fai? Taksin za'gengh longc ninh nyei nyaanh maaiz duqv nyungc-nyungc fai? Ih hnoi bieqc loh mi'aqv hiuv nyei fai? Nduov dangh baav mienh hnangv, baac ih zanc bieqc loh mi'aqv. Mbuo haih maaiz mienh ginv mbuo, mbuo haih maaiz sing tengx mbuo run baamh gen nyei njang-laangc, mv baac dangh baav hnangv, se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv hnyouv, bieqc loh fih hnangv. Fih hnangv nyei naaiv gorngv taux bieqc loh naaiv baamh gen, mv baac mbuo ziex dauh lorz baamh gen nyei jauv dieh hnoi bieqc da'nyuoqc, se gorngv mbuo mv longc Tin-Hungh. Hnangv naaic, cingx daaih gorngv mbuo mv maaih nyungc njang-laangc, zien nyei njang-laangc baamh gen bun mbuo. Zien nyei njang-laangc naaic, dongh mbuo duqv caux Yesu souv jienv yiem naaiv baamh gen zuqc mietc nyei hnoi, dongh Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih siang Ye^lu^saa^lem Zingh, yietc zungv duqv caux ninh yiem, hnangv mbuo hoqc Laauc Yaangh Ging-Sou wuov. Zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, geh jienv mbaa-baeqc daaih, yietc zungv dongh ninh ginv daaih nyei mienh, ninh nzaaux nzengc zuiz nyei mienh duqv souv caux jienv ninh yiem wuov cing-nzengc jiex nyei weic dongh hnoi zien nyei njang-laangc. Meih maaih buonc nyei fai? Mbuo dingc hnyouv gorngv mbuo maaih naaic nyei fai? Norm hnoi mbuo gengh duqv souv jienv nyei fai? Yiem mbuo kaux Yesu Giduc nyei kuv fienx. Giduc nyei kuv fienx haih bun mbuo naaic hnangv. Ganh diuc jauv mv haih bun mbuo. Hnangv naaic cingx daaih mbuox mbuo gorngv, mbuo gengh oix zuqc hiuv dingc gorngv hnangv Baulo hiuv dingc nor, longc jienv jiex nyei jauv se kuv fienx. Jaaix jiex nyei jauv se kuv fienx. Horpc zuqc njiec buonv njiec qaqv jiex nyei gong se kuv fienx. Naaiv aqv benx Tin-Hungh bun Baulo hiuv. Hnangv naaic, ninh cingx daaih henv weic naaiv. Ninh cingx daaih oix zuqc henv weic kuv fienx. Weic zuqc ninh maaih kuv fienx nyei gong zuqc zoux. Se gorngv ninh maiv henv, maiv haih liuc leiz kuv fienx nyei gong. Se gorngv ninh maiv henv, sienx mv ung mv baengc nyei, Ging-Sou hiuv deix mv hiuv deix nyei, mv lamh hnamv, mv mengh baeqc, mv buatc fangx taux yietc liuz nyei njang-laangc, mv buatc fangx taux kuv fienx nyei hatc maaz haih njoux duqv mienh, mbuo mv haih henv, mbuo mv haih njiec qaqv yiem naaic. Gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh nyei doz, mbuo gengh njiec qaqv ceix mbuo ganh yiem kuv fienx nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv. Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing buatc, mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo doqc Ging-Sou. Singx Lingh bun nyei gong bun mbuo mengh baeqc buatc Ging-Sou nyei jauv ziangh zien. Liuz wuov tengx mbuo maaih qaqv haih njiec qaqv yiem naaic. Hnangv nor, Baulo ninh hiuv naaic weic zuqc ninh maaih Singx Lingh dorh ninh, ninh mbuoqc Singx Lingh, ninh hiuv Tin-Hungh nyei waac liuz ninh experience taux Ziouv Yesu yiem ninh nyei maengc. Ninh daaih dingc hnyouv gorngv longc jienv jiex se kuv fienx. Haiz kuv fienx se dongh haaix nyungc? Giduc Yesu njiec daaih daic lungh ndiev nyei zuiz. Naaiv diuc jauv haih tengx mbuo haaix dauh kaux naaic aqv duqv njoux, haaix dauh kaux naaic aqv duqv yietc liuz nyei njang-laangc. Jiex mingh da'nyeic, Baulo njiec qaqv njiec buonv yiem longc jienv jiex nyei sic. Mbuo hiuv nyei gorngv longc jienv jiex nyei sic se kuv fienx. Baulo nyei maengc ninh cingx naaic njiec qaqv njiec buonv yiem naaic. Ninh gorngv, weic naaiv kuv fienx yie zuqc siouc kouv. Ni, mbuo siouc kouv weic haaix nyungc? Mbuo laengz siouc kouv weic haaix nyungc? Maaih deix laengz siouc kouv weic zoux in za'eix, bieqc loh. Maaih deix siouc kouv weic zornc baamh gen nyei zinh nyaanh, aeqv, zuqc zorqv dorngc sic. Maaih deix siouc kouv weic saeng nyei jauv. Mingh louz auv-dorn, hmuangv doic bun nzaanx, setv mueiz zuqc mienh nduov. Liemh auv-dorn auv-hlo mv duqv dauh. Naanc jienv yiem, fu'jueiv bun nzaanx, fu'jueiv mv lamh hnamv. Ni, siouc kouv weic baamh gen nyei jauv hnangv nor. Mv baac Giduc, Baulo ninh siouc kouv weic kuv fienx, dongh longc jienv jiex wuov, dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh njoux lungh ndiev mienh, bun haaix dauh kaux kuv fienx duqv njoux. Mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo dauh taux kaux kuv fienx yietc liuz maaih caux Yesu souv jienv njang-laangc nyei dorngx. Naaic longc jienv jiex. Jiex daaih, zungv zuqc limc ndoh jienv hnangv zuiz-mienh nor. Ninh laengz zuqc limc ndoh jienv weic dorh kuv fienx mingh zunh bun mienh. Ninh maaih mengh hoc nyei, weic zuqc ninh yiem Sanhedrin nyei council benx doctor, maaih mengh dauh mengh hoc, zoux hlo, Yiutai Mienh nyei zoux hlo mienh, zoux fin-saeng njaaux leiz nyei mienh. Mv baac weic ninh zieqv duqv kuv fienx longc jienv, ninh guangc jienv leiz, funx benx ba'nyaih huv, zipv Tin-Hungh bun nyei gong daaih benx kuv fienx, dorh mingh zunh. Mv zuqc hnoi dorh mingh zunh nyei ziangh hoc laaix naaic kuv fienx zuqc mienh ndoh ninh, hnangv zoux zuiz-mienh nor. Mv baac ninh faix hnyouv nyei fai? Ninh maiv faix hnyouv. Ninh a'hneiv weic zuqc ninh duqv siouc kouv weic longc jienv jiex. Ninh duqv siouc kouv weic longc jienv jiex nyei dorngx. Ninh zuqc limc ndoh weic longc jienv jiex nyei dorngx. Yietc nyungc ninh mv bun ndoh hnangv se, mv baac Tin-Hungh nyei doz maiv zuqc limc ndoh. Yietc nyungc ninh mv haih bun ndoh duqv zuqc se Tin-Hungh nyei doz. Hnangv naaic ninh mbuo dorh ninh buoz mingh kaux jienv limc, dorh ninh zaux kaux jienv ndiangx-gaaz, zueiz jienv wuov. Mv baac ninh mbuo mv kaux ninh zuqc baengx. Zunh hnoi zoux bieqc loh nyei mienh zueiz jienv ninh sin-hlen, ninh qaqv gorngv kuv fienx bun ninh mbuo muangx. Janx-baeng daaih wuov, tiuv jienv wuov, gong daaih goux ninh nyei 24 ชั่วโมง maaih camv guanh baeng nyei. Dongh deix baeng naaic duqv haiz kuv fienx nzengc, weic zuqc ninh corc maaih nzuih haih gorngv duqv cuotv bun ninh mbuo muangx. Deix baeng duqv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Goux loh nyei mienh duqv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Zuiz-mienh yiem wuov loh caux jienv ninh duqv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, duqv njoux, kaux Yesu duqv njoux, liuz aengx duqv yietc liuz nyei njang-laangc. Naaiv aqv, Baulo njiec qaqv yiem naaiv. Mienh muoz, njiec qaqv yiem haaix? Mbuo duqv daaih zinh nyaanh mbuo siev duqv kuv fienx nyei jauv nyei fai? Fai mbuo mingh lorz ganh nyungc njien-youh nyei jauv? Mbuo longc yiem haaix bung ndau gauh camv jiex? Taux Tin-Hungh nyei gong, fundraising, fundraising, baac mingh ganh nyungc nziaauc nyei jauv mv gorngv taux. Naaiv aqv, mbuo mangc gaax mbuo, mbuo gengh doix-diuc nyei fai? Mbuo hnamv nyei jauv doix-diuc nyei fai? Doix mbuo sienx nyei jauv nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo doix-diuc, doix-dangc yiem mbuo nyei maengc. Tov mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh duqv buatc. Gorngv yie nyei hnyouv hnangv nor hnamv, doix Tin-Hungh za'eix nyei fai? Mbuo bun mienh muoz maaih buonc daaih longx nyei, tengx jienv mbuo lomh nzoih caux jienv maaih buonc. Mv baac mbuo ganh yaac zuqc maaih buonc cingx daaih fair. Mv baac mbuo ganh siemv duqv lomh hlo mbuoqc, mbuo mingh lorz ganh dauh hnangv, mv fair. Zeiz fai? Liuz mbuo buangh Tin-Hungh ziangh hoc mbuo hnangv nor gorngv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnamv duqv horpc. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv Baulo njiec buonv yiem naaic, weic zuqc dongh naaic aqv benx horpc zuqc njiec buonv nyei dorngx. Mienh muoz, naaic gaax yie, hnangv meih yiem aav corc longx nyei, meih nzuonx nyei mingh zoux jienv gong, nyanc jienv nyaanh hlaax mv gauh longx. Aengx dorh nyaanh daaih fungx daaih duqv niaa. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, zeiz nyei, yie oix ginv hnangv nor yietc duqv. Jiu-baang bun yie maaih qangx zoux hnangv naaic nyei. Mv baac yie mienh muoz maiv gaengh kaux Yesu Giduc duqv njoux. Yie nyei muoz-doic mv gaengh maaih buonc yiem njang-laangc nyei dorngx, mv gaengh maaih mbuox yiem ziangh maengc daan. Yie haih lorz nyaanh, mv baac setv mueiz yie haaix nor mbuox Tin-Hungh? Hnangv naaic cingx daaih, naaiv haaix yaac zeiz, yie oix zuqc mingh nyei. Yiem Tin-Hungh ginv yie. Daauh dangh yie mv baac hnangv nor hnamv. Mv baac ih zanc yie bieqc hnyouv, bieqc hnyouv nyei Tin-Hungh za'eix. Ninh ganh hnangv nor paaiv daaih liuz aqv, yie yaac a'hneiv zipv. Yie caux fin-saeng Nienv i dauh, mbuox fin-saeng Nienv gorngv, Fin-saeng Nienv aac, yie maa janx-morc gorngv yie mv duqv 10 hnoi aqv. Mbuo zuqc gaanv jienv liuc leiz suiv yie maa nyei mbuox daaih yiem jienv lungh yiem laangz. Tov laangz gox bun yie maa benx lungh yiem laangz nyei member. Aengx oix, yie maa gorngv ninh mv oix mingh biopv ndiev Pa'yauv aqv, weic zuqc Pa'yauv naaic, ndau wuov yietc zungv mv sienx nyei mienh nyei dorngx, ninh sienx Yesu daaih, ninh oix biopv caux sienx Yesu. Naaiv yie mbuox yie maa gorngv, hnangv naaic yie mbuo liuc leiz suiv meih bieqc lungh yiem laangz daaih. Fu'jueiv ninh mbuo zoux ziangx nyei ndiev Pa'yauv mi'aqv, zouv aqv, daaih yiem naaiv ei meih oix wuov. Liuz aqv, caux jienv jaa Nienv i dauh mingh zoux duqv i norm zouv, zoux norm bun ninh maa, zoux norm bun yie maa. Mv baac setv mueiz jaa Nienv mingh ndaangc hietv ninh maa nyei zouv. Yie maa longx daaih, yiem taux ih zanc corc henv nyei. Naaiv cingx daaih hiuv dingc gorngv naaiv benx Tin-Hungh za'eix, oix bun yie yiem wuov weic Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnangv naaiv cingx daaih dingc hnyouv laengz zipv Tin-Hungh nyei za'eix. Aengx gauh buangv hnyouv buangv eix gorngv yiem wuov ei Tin-Hungh nyei za'eix. Aengx laengz zingh Tin-Hungh hmuangv doic nyei m'sieqv dorn yaac dengv lomh nzoih duqv fu-sux maengc bun Tin-Hungh, a'hneiv Tin-Hungh nyei za'eix. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh zieqv duqv nyunc ei Tin-Hungh nyei eix, zoux doix Tin-Hungh nyei eix, liuc leiz Tin-Hungh longc jienv jiex nyei jauv, mv zeiz mbuo ganh longc jienv jiex nyei jauv. Hnangv naaic Baulo ninh njiec qaqv njiec buonv yiem naaic, longc jienv jiex nyei sic. Da'faam, haaix nyungc nzuic Baulo nyei hnyouv bun ninh maaih hnyouv qaqv? Mbuo dauh dauh oix zuqc maaih, Janx-Taiv waac gorngv อุดมคติ, Meigaa waac faan daaih gorngv ideal. Naaiv ideal se gorngv mbuo maaih nor, haih bun wuov dauh mienh maaih qaqv zoux gong, liuz njiec qaqv zoux gong, liuz ninh gengh wuonv dingc zoux gong, dongh ninh zoux wuov, liuc leiz taux ziangx. Janx-Taiv waac hnangv nor faan, ความหมายของอุดมคติ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ปี 2554 ได้ให้ความหมายของอุดมคติไว้ว่า อุดมคติคือจินตนาการที่ถือว่ามาตรฐานแห่งความดี ความงดงาม และความจริง ทางใดทางหนึ่งที่มนุษย์ถือว่าเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตของตน Faan gorngv ideal fai อุดมคติ naaic benx yietc nyungc zien nyei, longx nyei, tiuv maiv duqv, liuz aeqv, dorh daaih benx mbuo nyei mbaeqc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo njiec qaqv nyei zoux taux duqv mbuo nyei mbaeqc naaic. Se gorngv mbuo maaih อุดมคติ zoux gong, mbuo yiem dingc, mbuo oix mangc dingc, mbuo njiec qaqv yiem naaic, mbuo gengh mangc jienv guv jienv naaic zoux taux duqv. Naaiv อุดมคติ, Baulo nyei อุดมคติ haaix nyungc? Baulo nyei ideal haaix nyungc? Faan daaih gorngv yietc joux waac dongh wuov zien nyei dingc mi'aqv. Mbuo gengh hnangv naaic, se gorngv mbuo za'gengh zoux duqv nor, za'gengh duqv hnangv naaic. Mv goiv yienc. Hnangv Janx-Taiv gorngv, ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว. Meih zoux longx meih gengh duqv longx, meih zoux waaic gengh duqv waaic. Hnangv nor. Liuz, mbuo mangc gaax Baulo nyei buonc hnangv nor. Baulo nyei buonc yiem 12 yiemc, se gorngv mbuo caux ninh daic, mbuo caux ninh ziangh. Naaiv benx dauh joux อุดมคติ ideal. Se gorngv yie nyunc caux Giduc daic, yie za'gengh duqv caux Giduc ziangh. Mv baac se gorngv yie diemv duqv kouv, yie diemv duqv ging-borqc, yie diemv duqv ndau wuov mienh saaix-yaev, yie mv diemv duqv ndaam mengh gorngv yie benx Giduc mienh, yie maiv nyunc caux ninh juangc daic. Yie laengz gan baamh gen hnangv. Mbuo maiv haih duqv caux Yesu Giduc yietc liuz ziangh. Nziex mbuo haih ziangh naaiv seix zaangc nyei jauv hnangv. Taux setv mueiz Tin-Hungh dingc zuiz hnoi mbuo zuqc fongv cuotv zaaix bung, liuz fongv njiec dongh koiv. Hnangv nor, ninh oix maeqv nqoi ba'gi yungh caux yungh. Ninh oix maeqv nqoi mbiauh waaic caux mbiauh longx. Naaiv da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, se gorngv mbuo diev duqv taux daauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv. Naaiv benx ideal, mv baac yiem Ging-Sou nyei waac ziangh zien nyei, mbuo diev duqv taux daauh, mbuo duqv caux ninh gunv. Se gorngv mbuo diev mv duqv taux daauh, mbuo mv haih duqv caux ninh gunv. Da'faam, se gorngv mbuo maiv nyiemc ninh, ninh ziouc maiv nyiemc mbuo. Naaiv yaac zien nyei. Haaix dauh oix duqv Tin-Hungh nyiemc mbuo nyei guaix tin-dorngh, mbuo za'gengh oix zuqc naaiv seix zaangc nyiemc ninh. Longc mbuo baengx nyiemc ninh, longc mbuo nyei hnyouv nyiemc ninh. Norm-norm dorngx mbuo gaamv nyiemc duqv gorngv yie benx Yesu nyei mienh, yie benx Tin-Hungh nyei bou, yie benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Yie gaamv duqv. Naaiv Tin-Hungh cingx daaih maiv nyaiv nyiemc mbuo nyei guaix tin-dorngh. Mv baac se gorngv mbuo nyaiv maiv nyiemc ninh, yiem tin-dorngh Tin-Hungh yaac nyaiv maiv nyiemc mbuo. Naaiv Yesu ganh gorngv ziangx. Naaiv zien, naaiv dongh naaiv aqv, bun Baulo maiv haih bungx ndortv kuv fienx, weic zuqc se gorngv ninh nyaiv mv zunh kuv fienx, Tin-Hungh yaac nyaiv maiv nyiemc ninh caux jienv. Se gorngv ninh diev mv duqv kouv, ninh yaac mv duqv caux Tin-Hungh gunv. Se gorngv ninh mv laengz caux Yesu daic, ninh ganh yaac mv duqv caux Yesu ziangh. Da'feix, maiv gunv mbuo hnyouv maiv zingx, ninh hnyouv zingx nyei, weic zuqc ninh maiv haih nduov ninh ganh ndortv norm nzaangc. Maaih hnyouv eix leiz joux waac, maaih deix mienh ninh mbuo hnangv nor hnamv. Beiv hnyouv lorqc, yie zoux deix mv zoux deix, taux wuov mingh Tin-Hungh ninh daaih ndau wuov nzie deix nyei lorqc. Liuz Tin-Hungh naaic daaih hmien ndau mv zeiz weqv zeiz nor ndau wuov ninh daaih mv za'gengh ndongc naaic ziangx lorqc, mv za'gengh ndongc naaic ndau wuov dingc lorqc. Ninh dingc zuiz nyei naaic. Bieqc hnyouv yie nyei, yie daaih gan jienv deix Tin-Hungh, yie gan jienv zuiz deix mingh. Taux wuov daaih ndau wuov manc-manc gorngv. Mbuo hnangv nor hnamv, oix bun Tin-Hungh tiuv Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei jauv. Jangx mbuo baaux nzung gorngv Tin-Hungh ziepc zuoqv haic mv zeiz. Mv baac mbuo oix bun Tin-Hungh mv ziepc zuoqv weic mbuo taux mbuo nyei nza'hmien buatc, nzie deix yie, korv-lienh deix yie, mv zuqc la'leiz haaix nyungc. Yie daaih hnangv nor, mbuo hnangv nor hnamv. Ging-Sou mbuox mbuo hnangv gorngv, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Mbuo mv ziepc zuoqv, mv baac Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei. Maiv gunv mbuo hnyouv maiv zingx, ninh hnyouv zingx nyei, weic zuqc ninh baengh fim. Ninh mv oix bun haaix dauh hueix haaix dauh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv. Weic naaiv mv deix biei joux ideal zien mi'aqv, dingc mi'aqv. Hnangv naaiv, Baulo cingx daaih henv weic kuv fienx. Ninh oix bun Ti^mo^tai zuotc jienv ninh henv weic kuv fienx hnangv ninh nor. Ih hnoi tov Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo, tengx yie ganh caux jienv, donv bun yie nyei maengc haih ndorm muonz hiuv duqv funx, maaih fun-bienh doix Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem nyungc-nyungc longc nyei ziangh hoc, longc nyei zinh nyaanh, longc yiem maaih daaih nyei ga'naaiv, weic bun yie puix duqv Tin-Hungh hnyouv zingx wuov dauh Tin-Hungh. Yie bun yie haih souv duqv doix ninh nyei hmien taux yie buangh ninh nyei ziangh hoc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh, bun Tin-Hungh waac ceix mbuo faaux. Hnoi-hnoi yie oix buatc mbuo jaa Ging-Sou nyei waac yiem Yu^ndaa 20 wuov yiemc. Meih mbuo aeqv, gorx-youz aac, meih mbuo aeqv, oix zuqc ceix ganh yiem cing-nzengc nyei doz. Gorx-youz aac, meih mbuo aeqv, oix zuqc ceix ganh yiem cing-nzengc nyei doz. Tov Tin-Hungh tengx mbuo ceix mbuo ganh yiem cing-nzengc nyei doz, liuz mbuo mv korv-fiqv. Mbuo taux ziangh hoc mbuo mv zuqc hnamv jiex eix, fai maiv korv-fiqv, mbuo longc mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Mbuo nzoih daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv nyei doz, tov Ziouv nyei waac zanc yiem yie mbuo hnyouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh aengx zoux gong borqv mingh, aengx yie mbuo hnyouv gaengh bieqc daaih zoux gong tengx yie mbuo haih henv faaux yiem Tin-Hungh, haih bieqc hnyouv mengh baeqc taux haaix nyungc longc jienv jiex naaiv seix zaangc. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, guangc yie mbuo nyei zuiz dongh jiex daaih nyei. Aengx tov meih tipv qaqv bun yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz oc. Ziouv aac, yie mbuo caux caa go haic yiem Baulo nyei maengc dongh yie mbuo duqv hoqc hiuv, yiem ninh mengh baeqc ninh oix buatc yie mbuo benx nyei, dongh Tin-Hungh yaac oix buatc yie mbuo benx nyei. Tov Ziouv dorh yie mbuo, yienc yie mbuo henv faaux gauh camv jiex naaiv, bun yie mbuo mengh baeqc Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix weic tengx yie mbuo aengx gauh henv naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh doz taux Tin-Hungh nyei bou dongh yiem naaiv zunh doz, aengx bun yie mbuo mengh baeqc jienv mingh camv jienv faaux, weic bun yie mbuo haih ceix yie mbuo ganh faaux yiem cing-nzengc nyei jauv, benx domh mienh camv jienv mingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov ceix fuqv bun yietc zungv yie mbuo ih hnoi cuotv naaiv, bun yie mbuo bunx deix Tin-Hungh nyei waac mbuo yiem jienv mbuo hnyouv, bun yie mbuo a'hneiv orn-lorqc weic Tin-Hungh nyei waac deix mbuo duqv haiz, liuz bun yie mbuo maaih qaqv zoux eix jienv mingh. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih jangx taux yie mbuo gorx-youz mienh muoz, dongh mv gaengh duqv haiz kuv fienx, dongh ninh mbuo corc mv gaengh maaih buonc yiem duqv njoux nyei jauv, mv gaengh maaih buonc yiem haih duqv yietc liuz nyei njang-laangc wuov deix. Tov Tin-Hungh dorh yie mbuo haih nqoi nzuih gaamv duqv mbuox ninh mbuo taux Ziouv Yesu daaih weic ninh mbuo zuiz. Yesu hnamv ninh mbuo, Yesu korv-lienh ninh mbuo. Mbuo juangc jienv hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc.